Tide na di 7th day of September 2022. Could you believe that? Just the other day, wi de se September 1. 7 days naw dɔn nak so. Ey! If wi de waka sɛf, wi dɔn rich fa. Nɔto so? Wi wan luk insay Salon Palimɛnt tide. Di gud wok we dɛn dɔn du insay Salon. Yɛ? Na so a se. A se di gud wok we dɛn dɔn du. Di kɔntri we wi gɛt tide, i bes ɔn di palimɛnt we wi gɛt. A bin de tɔk jisnɔ fɔ se palimɛnt na pat ɔf di lɛjisletiv am. Dɛn de mek lɔ. Insay wi kɔnstityushɔn, di Parliament of Sierra Leone, if dɛn nɔ ɔndastand sɔntin ɔ if dɛn nid klarifikeshɔn, dɛn gɛt di rayt fɔ invayt di prɛsidɛnt ɔf di kɔntri, mek i kam ɛksplen to dɛn. Una ɛva si dat de apin? A nɔ de tɔk bɔt dis patikyula palimɛnt alon. In the history of wi neshɔn, mebi sɔntɛm di gud ol dez, sɔntɛm dɛn go tɛl wi ba. Bikɔs mi frɔm we mi gɛt sɛns, a nɔ si usay wi palimɛnt kɔl a sitin prɛsidɛnt se dɛn nɔ ɔndastand. A nɔ si am. Nɔto bikɔs a nɔ si am min se i nɔ ɛgzist. A kin lɛk fɔ klarifay dis, bɔt mi nɔ si am. Bikɔs mebi a tɛl yu se bifo mi kam na planɛt Earth, sɔntin bin dɔn apin. Ɔ bifo a put an sɔmsay we i rost mi, we a go no se, a, lɛ a nɔ put an yanda egen, yanda i wam. Mi lɛft frɔm mi rayt. Mi a nɔ si yet usay wi palimɛnt na Salon dɔn kɔl a sitin prɛsidɛnt se kam, kam ɛksplen to wi. So based on Parliament in akshɔn ɔ inakshɔn, na in de gi wi di kɔntri we wi gɛt. Wan tin we a want fɔ mek wi ɔl ɔndastand na ya, di palimɛnterians dɛn, ey, dɛn no di pawa we dɛn pɔsɛs. That you can't take from them. Dɛn sabi am. Wɛl, aw dɛn de yuz am, that's another day for another discussion. Bɔt sins 2018, we wi gɛt dis patikyula palimɛnt we wi gɛt naw, wɛl, dɛn bin dɔn kam wit tɛm we dɛn de gɛt midia intarakshɔn. So satin wɔd dɛn bin tɔk de, satin tin dɛn dɛn bin mek lɛ wi no. We na da wan de a wan mek wi pe atɛnshɔn pan tide. Bɔt bifo dat, a nɔ no if yu no se I said something here yesterday. I don't know if you remember. A tɔk sɔntin na ya yɛstade. Wɛl, if yu nɔ no wetin a bin se, lɛ a tɛl yu naw wetin ECSL se. The commission is satisfied with the ongoing voter registration process bikɔs wetin du? Dɛn dɔn rɛjista abawt 415,465 pipul dɛn. Na in dɛn dɔn rɛjista. Nɔto dat de wi de dil wit o. A jɔs wan gi yu an update. Yɛ? Fɔ se dɛn satisfay bikɔs dɛn dɔn rɛjista abawt 415,465 pipul dɛn. Kumba Tarawali, Thank you for the stars. Na in dɛn dɔn rɛjista. Based on 65% centres dɛn out of 1,815 centres. Jɔs 65%. Na in gɛt 415,465. Dɛn de tagɛt ova 3.5 milyɔn. We min se in di fɔs, wetin, 4 dez, 5 dez, dɛn dɔn ɔlrɛdi pas 65% centres, dɔn ɔlrɛdi pas 10% of the number we dɛn de tagɛt. Dɛnsɛf want fɔ gri se de 1 na abawt 95% centres dɛn na dɛn bin opin nationwide. Oke. Dɛn se if na fɔ matirial, dɛn sɔplay sufficient. Sufficient matirial dɛn, dɛn sɔplay to all voter registration centres. Is the laptop part of the materials? Wan laptɔp pa sɛnta. Ɛn dɛn se i sufficient. Dɛn gri se sɔm sɛnta dɛn opin afta 7 a.m. Dɛn se because of poor road network and challenges in the distribution. Dis na jɔs sɔm. Bɔt nɔ fɔgɛt, ya, 838 na di nɔmba. Lɛ wi gɛt familiar wit da nɔmba de. Dɛn se dɛn dɔn de risiv kɔl dɛn. So if yu go na yu sɛnta we yu si ishu dɛn de, 838 na di nɔmba fɔ kɔl. Ya? 415,465 pipul, 65% sɛnta dɛn, dɛn dɔn rɛjista ɔlrɛdi. Dat na jɔs a quick update. Maybe by Saturday wi go dayv in dip bɛtɛ bɛtɛ wan. Bɔt a jɔs want fɔ mek yu wɛt yu appetite smɔl on the voter registration. Let's continue fɔ du wi pat. Tell people to go out there, get registered. We yu tɔk to ɛnibɔdi na Salone, di fɔs tin we yu de aks am, aks am se, "Duya, yu dɔn rɛjista? Wetin apin? Wetin yu de wet fɔ?" Yɛs, di layn lɔng. Wi no. Go bia, abeg. Some of you guys are not doing anything anyway. Pipul de lɛf, bɔt na tru. If dat na in go mek wi kɔntri bɛtɛ, way yu nɔ go du am? At least do something for Mama Salone. I dɔn te wi de aks se yu nɔ gɛt wok, yu nɔ gɛt wok. Go na layn. So dat yu go mek conscious decision. Dɛn kam gi yu sɔntin, tek am. Tek am. Bɔt nɔ vot fɔ da tin we yu tek o. Vot yu kɔnshɛns. Ya? If yu ebul gɛt collection plate, put am out there. Ɛni pɔlitishan dɛn de kɛr nɔmɔ naw. Kɔlɛkt. Wake up, wake up, collect your money. A taya. Di grɔn bin dray, di grɔn de sok naw. Nɔ kɔlɛkt, sidɔm de. Yu kɔlɛkt. A fɔ lɛ go, the blood of Jesus fire. Oke, i jɔs fɔ lay. Wetin yu put ya, i nɔ go wok pan mi. Dɛn yu nak am bɛtɛ wan. Bɔt we yu go fɔ go vot, nɔ mɛmba o, fɔgɛt. Fɔgɛt. Dɛn yu vot yu kɔnshɛns. Na ya. Na de mi ɛn sɔm man gɛt fɔ mit ɔp. Bikɔs las ilɛkshɔn, di sem tin bin apin na ya. A no se nɔto wi de tɔk bɔt tide. Di wan dɛn we de go vot, we have to respect them. Yɛ? Wi gɛt fɔ rɛspɛkt dɛn. Bikɔs di las tɛm, mi ɛn di NGC pipul dɛn ol ɔn na ya bɛtɛ bɛtɛ wan. Bigin kɔl di pipul dɛn names. No, it's their right. Unless if yu na pɔlitishan, if yu na pɔlitishan, go na di grɔn, go tɛl dɛn udat fɔ vot fɔ. Bikɔs pɔlitishan dɛn na di kampen. Bɔt na ya, we just want them to have a conscious decision, disayd fɔ dɛnsɛf. Bɔt mɛmba, karma na wetin? Nɔ tɔk am na ya o. Whatever you get, na wetin yu put insay, na in yu go gɛt. So you better be wise, or else it is what it is. All right. Parliament of Sierra Leone. Di kɔntri we wi gɛt tide, na based ɔn di palimɛnt we wi gɛt. Lɛ a tek wi tru Radio Democracy 98.1. Lɛ wi lisin aw dɛn bin put dis togɛda. Yɛ? Lɛ wi lisin. Di Salone Palimɛnt insay 2019 bin stat di Open Day program, we dis na program we de bring palimɛnt to di pipul. Ɛn pat ɔf dis prosɛs, di Salone Palimɛnt dɔn gɛt ɛngejmɛnt wit jɔnalist dɛn frɔm di prɛs galeri na palimɛnt. We dis ɛngejmɛnt, akɔdin to di Director for Parliamentary and Public Relations Office na palimɛnt, Sheku Turay, palimɛnt want fɔ sɔpɔt di midia in wok fɔ de pas kɔrɛkt infɔmeshɔn bɔt palimɛnt. The media monitors the work of MPs and Parliament that can result in critical analysis of their work. This relationship is very significant in a multi-party system in which the media is ensured of freedom of expression. So palimɛnt de tɔk bɔt di Open Day we dɛn dɔn stat. A tink 2019 we were there. Wi kamɛra bin go ɛn kapchɔ ɛvritin. Ɛn bifo naw, dɛn kam wit dis rigorous process bɔt u fɔ gɛt parliamentary access and credit to the press gallery and all these nine yards we wisɛf jɔs sidɔm na do de wach dɛn. Bɔt i de ɛksplen fɔ se, yɛs, freedom of expression, so dat di midia go fil fri fɔ tɔk bɔt palimɛnt in wok. Ɔrayt, so yɛ, lɛ wi de go. The Parliament should support the media's role in observing the work of the Parliament of the Republic of Sierra Leone. Palimɛnt fɔ sɔpɔt di midia in rol fɔ ɔbzav wetin dɛn de du. How many times pipul dɛn nɔ de kam aks, wetin dɛn palimɛnterian dɛn kin du? So lɛ wi ol di midia accountable. Ɔ na palimɛnt nɔ gi dɛn di sef spes fɔ mek dɛn ebul fɔ ɔndastand se A, B, C ɛn Z to Z, na in di palimɛnterian dɛn dɔn de du as individual, as kɔmiti lɛvul. So wi we kin aks di kwɛstyɔn, wetin palimɛnt de du? Ol ɔn, yu go kam fɛn ɔt jisnɔ. For the purposes of accurately informing the general citizenry about the operations and functions of Parliament with regards to legislation, representation and oversight. Insay in prɛzɛnteshɔn as pat ɔf di Parliament Strategic Plan 2021 to 2025, di Director for Programs, Research and Partnership, Gilbert Nabe, bin tɔk bɔt di legislative function of Parliament. From the 25th of May 2018 to date, the Parliament of Sierra Leone held 246 plenary sittings. Plenary sittings 246 na in palimɛnt dɔn ol frɔm May 25th. Ustɛm? 2018. 246 plenary sittings. Chɛk ba, da sittings de. 246. aw mɛni dez de in a year? Dɛn se na 300 ɛn wetin? 50 ɔmɔs, 52, 51, dipɛnd ɔn di ia, if na lip ia ɔ nɔt. Bɔt dɛn dɔn du praymari sitin so, 246. Frɔm da tɛm de, 2018 to naw. So dɛn nɔ ivin sidɔm sɛf lɛk se na wan ful ia. Ɛn na 4 ia o. Oke. So, pan di 246 sitins, wetin una du? 52 bills have been enacted into law. 52 bills. 52 bills na in dɛn dɔn tɔn to lɔ insay di 246 sidɔm we dɛn sidɔm, 52 bills dɛn na in dɛn tɔn into lɔ. Na us kayn bil dɛn de wa? Fɔ bɛtɛ di kɔntri ɔ wetin? And by the way, these are some of the bills that this parliament have enacted over the period are really good. I se, by the way, na gud bills dɛn. Pan da 52 de, gud bills dɛn na in dɛn dɔn enact into lɔ. Lɛ a ɛp yu kɔnt di wan dɛn we dɛn go, if dɛn aks dɛn se fɔ nem dɛn rayt naw, di wan dɛn we dɛn go put bifo. Yu nɔ sabi? Soldier for Righteousness, thank you for the stars. Dɛn go tɛl yu about the death penalty, the cyber crime, no, di libel we dɛn pul. Dɛn wan dɛn de na dɛn de bifo. We yu aks palimɛnt wetin dɛn du. So yɛs, cyber crime, dɛn de bost bɔt am. Nɔ, lɛ wi kɔntinyu. We've had also 55 statutory and constitutional instruments approved. Oke, pan di appruvemɛnt ɔf statutory ɛn tin we gɛt fɔ du wit di kɔnstityushɔn, na 55 na in dɛn dɔn apruv. 55. Frɔm, rimɛmba di det? Frɔm 2018 to naw. Na ripɔt kad. Ripɔt kad, wi de luk wetin palimɛnt dɔn du. 52 bills dɛn we dɛn enact into lɔ. 55 statutory instrumɛnt dɛn, tin dɛn we dɛn gɛt fɔ adjɔst pan wi kɔnstityushɔn, na 55 na in dɛn dɔn du. Oke. 139 loans and agreements approved. Pan loans, 139 loan agreements na in dɛn dɔn apruv. We dɛn apruv 139, trɔs. Dɛn sidɔm fɔ 246. Dɛn trɔs 139. Oke. Wɛl, ɔl na bikɔs wi nɔ gɛt, na in mek dɛn go trɔs. Pɔsin we gɛt, i de go trɔs? I se na bikɔs wi nɔ gɛt, na in mek dɛn de go trɔs. 139 loan agreement na in dɛn apruv. Yɛ? A tɛl yu se di kɔntri we wi gɛt tide, bes ɔn di palimɛnt we wi gɛt. Bes ɔn di palimɛnt we wi gɛt. Bikɔs na dɛn de mek lɔ. Mama Okuma, thank you for the stars. Okay. 51 protocols, conventions and treaties ratified. 51 protocols, convention and treaties we dɛn ratify. 51. Okay. Ɛn wetin? And 98 committees and delegation reports have been tabled in Parliament. So 98 committees, legislative or legislation reports, dɛn tebul am na palimɛnt. We di kɔmiti dɛn na palimɛnt go awt, dɛn go fɔ dɛn findings, whatever we dɛn sɛn dɛn pan, we dɛn gɛt a ripɔt, we dɛn kam fɔ kam ripɔt bak to palimɛnt. We dɛn kam fɔ kam ripɔt bak to palimɛnt. Wɛl, 98 ripɔt insay 4 years. 98 ripɔt, na in dɛn kam wit. Yu mɛmba, na fɔ 4 years. So 52 bills dɛn enact, dɛn approve 55, 139 loan agreements. Oke. A op yu de tek note of di ripɔt kad o. Lɛ wi de go. Gilbert Nabe bin kɛri ɔn fɔ tɔk bɔt di progrɛs frɔm di oversight function fɔ mɛmba ɔf palimɛnt dɛn. A total of 288 committee meetings have been held within this period. So ivin do dɛn sidɔm praymari, mɛmba dɛn wan na praymari, dɛn sidɔm praymari 246, bɔt fɔ kɔmiti lɛvul, dɛn sidɔm fɔ 288 tayms. Kɔmiti lɛvul. We min se sɔntɛm dɛn kin go palimɛnt on committee meetings we dɛn nɔ gɛt praymari sitin fɔ go sidɔm na di chemba. On committee level, 288 tɛm na in dɛn sidɔm. Oke? Yu no se dis na di pipul dɛn we de aks fɔ rez. In 4 years, wetin dɛn dɔn du? Lɛ wi de go. And for last year alone, 31 committee reports were produced. So dis kɔmiti ripɔt we dɛn se 98. Naw dɛn de tɛl wi se insay 2021 alone, 31 ripɔt na in dɛn sɔbmit. Out of that 98, insay 2021 alone, na 31. So dat min se na 2021 dɛn wok mɔ? Oke. Ɔ na bikɔs mebi rizins kam fɔ mek di kɔmiti go awt mɔ ɔ di kɔmiti sidɔm mɔ, mek dɛn ebul fɔ gɛt 31 ripɔt. Bɔt palimɛnt, wi stil de wet fɔ di fek digri, yu no. Lɛ una nɔ fɔgɛt. Na jɔs a rimaynda. Wi stil de wet fɔ da wan de. Ɔ dɛn dɔn kawta una, wi nɔ no nɔmɔ. Wi de wet. Duya, lɛ wi kɔntinyu. And of which 25, which represents 81% of that production, they were laid in Parliament. Before now. Oke, so out of dis 31, 25 out of da 31 de, dɛn bin le am na palimɛnt. We min to se, ɔl di ripɔt dɛn we dɛn kin kam wit, dɛn nɔ de diskɔs am. Dɛn nɔ kin le am na palimɛnt o. Based on wetin Gilbert Nabe in de tɛl wi naw. I se 31 we dɛn bin du las ia, 25 dɛn bin le am na palimɛnt. Di ripɔt we palimɛnt dɔn go fɛn ɔt, dɛn kam le am se, wɛl, na dis wi go fɛn ɔt. Naw lɛ wi kam tɔk bɔt am smɔl ba. A wan rimaynd dɛn bak. Fek digri, fek digri, fek digri. Una nɔ fɔgɛt o, una nɔ fɔgɛt. Kɔs rayt naw, di ilɛkshɔn fiva de pas. Lɛ i nɔ kapchɔ una jist dɔndɔn, na in dat. Wi nɔ gɛt fɔ yɛri. Chiaman fɔ fek digri kam de kɔlɛkt Yumkella dɔktɔ. Ey. Oke o. Wi no se yɛs, mebi na sɔntɛm na di bɛrin. A nɔ no if yu bin gɛt sɔmbɔdi we de go wit yu. Bɔt duya, lɛ briz nɔ go wit am o. Ɔrayt, lɛ wi de kɔntinyu. The percentage was rolling around maybe 10, 15, 20. But this has been incremental over the period. So dɛn se fɔs tɛm we dɛn kam wit ripɔt, mebi na 10, 20% na in palimɛnt go tɔk bɔt. I se, bɔt naw, look at that, 31, 25 dɛn tɔk bɔt. This has been incremental and good work for Salone Parliament. In which we now see that committees will not only prepare the reports, but those reports are also laid in Parliament. So dɛn nɔ onli de pripia di ripɔt. Dɛn nɔ onli de pripia ripɔt o, bɔt i se naw dɛn de si usay dɛn de kam le am na palimɛnt. Salone Palimɛnt, a el una. Una de du gud wok. Ɔrayt. There's also increased field oversight, reporting, and follow-up on oversight recommendations. In collaboration with the Wet, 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 wet. Yu se una dɔn increase oversight. A wish yu bin ebul gi wi di percentage, lɛk aw yu tɛl wi na ya jisnɔ. In figures, aw una increase di oversight? Ivin do na ya yu nɔ pinpoint on certain areas dɛn. Yu na jɔs di, sɔm say dɛn de yu gi nɔmba, sɔm say dɛn de yu jɔs de mek a statement and pass on. Una increase oversight. Medkint, thank you for the stars. Parliament Oversight Committee. Oke. EU technical assistance and the Inter-Parliamentary Union, the PSC supported the review of oversight tools and mechanisms to enhance efficiency. And then we also trained 90 MPs and 33 committee clerks on the use of oversight and budget scrutiny tools. So dɛn ivin tren dɛn wit tools dɛn. Dɛn tren 90 MP dɛn we de pan dis oversight biznɛs, we kin go awt fɔ we palimɛnt kam ɛn tɔk sɔntin, dɛn nid fɔ go awt ɛn fala am. So you guys were trained. EU support. Dɛn tren una. Kudos. As pat ɔf di European Union sɔpɔt to di governance sector na Salon, dɛn dɔn de sɔpɔt di Salon Palimɛnt fɔ si se dɛn ebul du dɛn wok. Usay di tim lida, Governance and Civil Society fɔ di European delegation na Salon, Serena Batania, bin stat fɔ tɔk bɔt dɛn sɔpɔt to palimɛnt. As European Union, we are very proud of the support we have been able to provide. So European Union se dɛn prawd. Serena na in de tɔk. I se dɛn prawd fɔ di sɔpɔt we dɛn dɔn de sɔpɔt Salon Palimɛnt. Wisɛf wi prawd ɔf una fɔ di sɔpɔt una de, una tren dɛn wit tools ɔl fɔ oversight. Dɛn nɔ jɔs lɛf ɛn sidɔm. Dɛn nid fɔ go awt na di fil. Dɛn nid fɔ no wetin ɛn wetin dɛn fɔ luk fɔ. Ezekiel, thank you for the stars. The collaborative efforts by the Public Relations Office of Parliament and the media is a further very welcome step forward. A further very welcome step forward. Tin we de push wi go bifo. The media and the public relation unit na Salon Palimɛnt. Oke. Which the European Union will continue to support under the framework of the Parliament CSO Memorandum. Today's engagement with the members of the press gallery provides a further opportunity to anchor the Parliament of Sierra Leone's strategic vision, transparency, communication and outreach to the citizen of Sierra Leone. Oke. So di engagement we palimɛnt gɛt wit di media, yu no wetin EU se? I go ɛp di transparency. Oke. A nɔ no if dɛn wan dɛn we bin du da perception survey, if dɛn kin go du am bak rayt naw. Yu tink se dɛn fɔ go du am? Lɛ dɛn aks pipul dɛn wetin dɛn tink bɔt di MP dɛn. I bin mek chenj sɛf di las tɛm. EU kɔntinyu fɔ tɔk ya. Serena Batania bin kɛri ɔn fɔ tɔk bɔt di central role of the media fɔ sɔpɔt social cohesion na di kɔntri. We know that the challenges in the media sector are many. The numbers of news content providers have grown. The numbers of news content provider dɛn dɔn gro. Na so EU se. That is true. Bɔku pipul dɛn naw. Yɛ. Copy and paste. But anyway, lɛ wi yɛri am. I dɔn gro. Mainstream media has to fight for audiences and resources like never before. Di mainstream media, dɛn se dɛn de fɛt fɔ audience. Dis na wetin dɛn dɔn go tɛl EU, ɔ na wetin EU de ɔbzav? Sɔntɛm wi nem go ple insay de o. Yu nɔ tink so? Se wi nem go ple insay de? Se we dɛn wan mek ɛgzampul sɛf se, yu si, wi nɔ de ebul gɛt di spes na di media landscape, ivin we yu kam pan Facebook. Dɛn gɛt dis pej we dɛn kɔl Sierra Network, we si dɛn kam layv nɔmɔ. Bɔku pipul dɛn na de dɛn de go. If wi ɔl go na di spes fɔ rɔn, we dɛn se, "On your mark, get set, we dɛn faya, go." Wɛl, na in dat so. Ɔlman de skrambul fɔ wetin? Fɔ di spes. So dɛn dɔn go le kɔmplen to EU. We yu si EU tɔk am, dɛn se ivin mɔni dɛn, se wi nɔ gɛt o. Bɔt dɛn na di mainstream. Nɔ so? Yu unasɛf, una fɔ ɛp wi. Na di mainstream nɔmɔ una de tɔk fɔ. Oke o. And in the sake of scope, this may lead some to ignore some of the most fundamental principles of journalism, like verification of story or very strong gatekeeping processes. So verification. Wɛl, bɔt ɛni say we yu go, nak yu chɛst fɔ Sierra Network. Se da say de yon, dɛn de tray. Dɛn de tray. A mek, if wi nɔ bi di fɔs fɔ post am, bia wi o. Bikɔs wi nɔ wan kam bak ɛn kam tɛl yu se, "E, wi sɔri o." We si yu si sɔntin, wi de aks di appropriate authorities dɛn fɔs. Dat if dɛn yon andul dɛn, nɔ post am. Fɔ wɛbsayt, forget about it. A nɔ kia which institution we gɛt wɛbsayt na Salone. Fɔ se yu de go na dɛn wɛbsayt, yu fɛn am de fɔs bifo yu kam na dɛn social media handle dɛn, bifo yu go mit am de. Ha, i nɔ pɔsibul. I think that is one thing dɛn nid fɔ wok on. That is one thing. And when it comes to sensitive information being out there, we lɛk Sierra Network we want fɔ verify, best practice go tɛl yu se send an email. Yeah. Afta yu sɛn an email, yu go na di wɛbsayt. If yu go na di wɛbsayt, yu nɔ si, yu sɛn an email and all those things. In Sierra Leone, fɔs fɔgɛt bɔt sɛn an email. Insay Salone, fɔgɛt bɔt sɛn an email. Wɛl, until yu yɛri di CNN ɛn di Minister of Information, yɛs, wi yon kɔntri, we yu want fɔ verify sɔntin, gɛt pɔsin in di high authority dɛn in pasɔnal nɔmba. That's the only time yu go ebul fɔ verify. Dat min se if dɛn nɔ post na di kɔrɛkt, let me say if e got something to do with internal affairs, internal affairs fɔ post, nɔto so? Internal affairs, wɛl, a nɔ pinpoint pan una o, bɔt una yon jɔs kam nɔmɔ na mi ed as a de tɔk. Bikɔs una yon, we dɛn se una yon Facebook pej, a nɔ no whoever de andul am fɔ una. We dɛn se pɔsin we let. Imajin sɔntin we dɛn bin se fɔ go verify dɛn pipul dɛn fɔ go verify dɛn dɛd bɔdi, pipul dɛn dɛd bɔdi na mortuary. After how many days we dɔn pas, wi dɔn fɔgɛt bɔt am sɛf, na internal affairs in post am. Ɛn na de i kɔmɔt frɔm o. Na de i kɔmɔt frɔm. Na in dɛn post am fɔs na Facebook. So it's like the communication side. And in these days, a nɔ se wi de tɔk bɔt palimɛnt, but in these days of fake news and all these things, yu want fɔ bi on top of the game. Yu want fɔ bi on top of the game. Some of these people, dɛn de ivin post fɔs usay? Na WhatsApp grup dɛn. Dɛn de post na WhatsApp grup dɛn we dɛn de. Sɔm ɔf dɛn yon pipul dɛn we sabi dɛn we de na dɛn WhatsApp grup dɛn de, na dɛn go de tek am de kawt am naw na ɔda grup dɛn we dɛn de. We yu go chɛk se, wɛl, a chɛk ba Ministry of Information dɛn pej, lɛ wi si ba. Natin. O, wɛl, a chɛk ba State House pej, lɛ a si ba. Wɛl, a chɛk Yusuf Keketoma, wɛl, a chɛk dis, lɛ a chɛk dat. And if you have those people number, yu sɛn dɛn tɛks fɔ verify, fɔwad di tin dɛn to dɛn. I go tek bak hours bifo dɛn sɛn bak to yu se, "Oh no, it's not. Oh no, it's fake." So, even as a media house, how do we verify? Lɛk wi na ya, Sierra Network, wi de verify fɔs bifo wi post. Na in mek na recognized state handles we gɛt fɔ du tin dɛn wit state mata. Na dɛn wi de tek frɔm. Na dɛn wi de kɔnfam tin frɔm. Yeah? All right. Lɛ wi de go. So, of course, it is important to remember ourselves that remains incumbent upon the opinion, the media, to act responsibly. Act responsibly as the media. Fɔ act responsibly. Sɔm pipul we kin kam, we de kɔl nem, dɛnsɛf sɛf no deep down within their heart se, no, dɛn pipul dɛn ya, dis platform, yeah, Sierra Network, di platform, dɛn de tray. I jɔs se nɔmɔ because of political reasons, sɔm man dɛn kin dɔn fil to se, o, lɛ wi jɔs distort the message and whatever. Bɔt wi ɔlwez de tray fɔ act responsibly na ya. Always. Asking the critical question nɔ min to se yu et. Asking the critical question nɔ min se yu want sɔmbɔdi fɔ fel. Otherwise, na bikɔs yu lɛk di pɔsin, na in mek yu de tray fɔ aks am kwɛstyɔn. Na bikɔs yu lɛk di pɔsin, na in mek yu de tray fɔ mek i ebul fɔ ɔndastand frɔm di aspect we yu de kɔmɔt frɔm. But it's rather unfortunate we na so wi kɔntri dɔn de naw. Ɛh? Oke. To remain non-partisan, to refuting prejudice, to Fɔ remain non-partisan. It's hard. It's hard. Ivin wɛn yu tray fɔ ste neutral, sɔm man go stil want yu fɔ tɔk wetin dɛn want tɔk. Ɛn ɔlman gɛt in mɔt. Bɔt EU de se, if wi want fɔ disseminate correct information, wi fɔ bi critical wit wi opinion, ɛn wetin, fɔ bi non-partisan. We rayt naw, it's a difficult one fɔ fɛn na Salon. It's difficult o. Wi ɔl no dat de. Yet. So na in de mek sɛf, ivin sɔm ɔf wi we nɔ de pa, dɛn de stil lebul wi se na dan de wi de pa. Ɛh? Oke. Refraining from being used to promote discord. So, in conclusion, as a sponsor of this event, we hope the workshop will strengthen your appreciation of the role and work of Parliament and enable you to report on it with competency, accuracy, and neutrality. Competency, accuracy fɔ ripɔt. Ɛh? Fɔ ripɔt. Dis na bɔt palimɛnt, bɔt a biliv se i cut across the media landscape. Bikɔs yu nɔ want fɔ ripɔt wetin nɔ kɔrɛkt, wetin de bring discord. No. Ivin do wɛn sɔm pipul de fil to se, lɛk yɛstade, some people were not happy with me. We wi de du di program yɛstade, a se, lɛ pɔsin nɔ kam pɔlitiks tɔk na ya. Lɛ wi tɔk am for the love of Sierra Leone. Wetin de go ɔn? Dis pɔynt finga, pɔynt finga. Sometimes yu jɔs taya. Lɛk, to be candid here, sɔm patikyula program dɛn we wi kin kam du, yu jɔs dɔn no usay di conversation gɛt fɔ drɛg go. We sɔmtɛm i kin mek ivin misɛf sɛf, it is what it is. I just have to do this. Bikɔs Sɔmtɛm yu jɔs de op se lɛ dɛn jɔs si dis fɔ dis rizin. But again, we don't control people's thoughts. Wi nɔ de kɔntrol wetin pipul go se. Bɔt fɔ wetin wi de put awt na ya. Naw, bikɔs nɔto wetin yu kam tɔk o. Ɔlman gɛt in mɔt fɔ insɛf. Na in mek sɔm pipul go, e, yu nɔ de tɔk wetin. Mi, a de tɔk mi, yu tɔk yu yon. Yu tɔk yu yon. Yu no way a de du ɔl dis? Bikɔs ilɛkshɔn de kam jɔs naw. As ilɛkshɔn de kam, na so di prɔpaganda gɛt fɔ de tranga. Bɔt if yu si lɛf, di briz go kɛr yu go lɛk fana. Bɔt if yu bi da Mata Odo ɔ da Mata Pɛnsil, sɔntɛm yu go sɔksid o, yu tinap. Oke. And we also hope that this engagement will support the establishment of effective and collaborative ways to discharge the media and the parliament complementary function in the promotion of good governance and social cohesion. Insay in yon tɔk, di interim prɛsidɛnt fɔ di Press Gallery, Reverend Vincent Momoh, bin tɔk bɔt wetin dis min fɔ di gallery. The importance of this training cannot be overemphasized for the simple fact that parliamentary reporting is a specialized reporting that needs specific skills. So naw na bɔt di Press Gallery na Palimɛnt. Dɛn nid skils. Oke. Sets for which this training is aimed to address. The absence of training and capacity building will lead a country to a problem. Dat na tru. Not even in ɛnitin we yu de du. Wi jɔb dɛm, dɛn de du trenin, rayt? Dɛn du trenin. Maybe ɛvri 3 mɔnt, 6 mɔnt, 1 ia. Wan kayn ɔf trenin de. Bɔt lɛ yu nɔ jɔs bikɔm kɔmfɔtebul ɛn bikɔm monotonous. Yu tink se yu dɔn sabi ɛvritin. Yu jɔs de ripit di sem tin nɔmɔ, yu no. Dɛn de du trenin. Rayt. That the Sierra Leone Parliamentary Press Gallery has developed its strategic plan. The key components of the strategic document include SLPPG to sign an MOU with Parliament. We dɛn se SLPPG, na Sierra Leone Parliament Press Gallery o. Sierra Leone Parliament Press Gallery, na in na SLPPG. Bikɔs yu dɔn yɛri SLPPG sɛf, yu dɔn tek am gbap. Aha, yu si, dɛn se SLPP fɔ G de de o. Oke. A jɔs want fɔ klarifay. There should be a working relationship and collaboration between Parliament and the SLPPG. That's true. Building for members of SLPPG, provision of standing orders, accreditation, and the 1991 Constitution for members of the SLPPG. Parliament to provide opportunity for international coverage of parliamentary proceedings in the sub-region. Oke. E, Palimɛnt. E? Bɔt we Palimɛnt agri to dat, lɛ a no. E? Lɛk ɔl di palimɛnterian dɛn, dɛn kin travul. Fɔ lɛ dɛn gɛt sɔmbɔdi frɔm di press gallery fɔ fala dɛn. We dɛn apruv dat, lɛ a no. Yɛ? Lɛ wi kɔntinyu. To be included in the national budget allocation of Parliament. Reverend V. Fɔ mek dɛn inklud dɛn pan dɛn bɔjɛt. Dɛn go tɛl yu se, na ya, una media houses dɛn we una de, na dɛn fɔ tek kia ɔf una. Dis bɔjɛt sɛf na Palimɛnt. Wɛl, Palimɛnt de kam ad da wan de. Se we yu si naw, pan dat dɛn wɛlfia. Dɛn se dɛn bin want ɔl dɛn tin ya bikɔs wetin du pipul dɛn na dɛn kɔmyuniti. Dɛn de aks dɛn we mared kam, we bɛrin kam, ɛn dis ɛn dat. Naw, dɛn gɛt fɔ ad mɔ, dɛn go se bikɔs wetin du, ivin di press gallery we de na Palimɛnt se, we dɛn de go awt, dɛn fɔ go wit dɛn. Dɛn dɛn fɔ inklud dɛn pan dɛn bɔjɛt. A jɔs si the welfare bill for Parliament just got expanded. All right. Dɔn fɔ wi, Princess. Vincent Momoh ɛnd ɔp se dɛn want fɔ mek di lidaship na Palimɛnt luk insay sɔm ɔf di rɛkɔmɛndeshɔn we dɛn dɔn mek to dɛn, bɔt di chenj dɛn we dɛn want fɔ si apin na di galari ɛn adrɛs am kwik wan. Fɔ Radio Democracy, Princess Pias de ripɔt. Wi want fɔ tɛl Princess Pias tɛnki ɛn Radio Democracy, bikɔs na tru dɛn mek mi ɛn yu yɛri dis wan. Palimɛnt dɔn gi wi dɛn ripɔt kad fɔ 4 ia. Yu bin de rayt fɔ se insay 4 ia, sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn du, 52 bil dɛn, na in dɛn enact into law. 139 loan agreement dɛn na in dɛn apruv. E! A wish i bin tɛl wi dis 139 loans, ɔmɔs total sum. Mebi sɔntin na $1 million. Ɔ mebi sɔntin na $100 million. Di total sum ɔf dis 139 loan agreement we dɛn apruv. Ɛn if dɛn bin tɛl wi ɛniwan we dɛn dinay. Unless dɛn nɔ tɛl wi di rizin way dɛn dinay am. Ɔ dɛn nɔ dinay nɔn. Sɔntɛm if dɛn bin dinay, dɛn fɔ bin tɔk, ɛ? So ɔl di loan agreement we kam, dɛn apruv ɔl. Na ɔl fɔ ɔl, ɔ una bin dinay? Una fɔ bin dɔn ad am de. Ɛ? Di kɔmiti we kin go awt, di ripɔt we dɛn kik awt, 98, na in dɛn kam awt insay 4 ia. Insay 2021 alon, 31 ɔf da 98 de, ɛn 25 ɔf da 31 de, dɛn bin le na palimɛnt. 288 committee sittings, but in the primary sittings dɛn na 246. Oke. If yu nɔ bin de naw we wi bin de gi ɔl di ɔda nɔmba dɛn, wɛl, yu dɔn mis o. Palimɛnt dɔn gi wi dɛn ripɔt kad fɔ 4 ia. Tink se dɛn dɔn wok? How good of a job we dɛn du? Yu bin de ɛkspɛkt dɛn fɔ sidɔm pas so? Ɛ? Way yu wan lɛ dɛn sidɔm pas so? Lɛ a si na ya kwik wan. Olamide Ball se, ivin smɔl smɔl Maryland, dɛn pas 771 bills na dɛn General Assembly jɔs insay 2021. E! If yu mistek. Wi na 52 and we are proud of it. Frances Tiafoe, i dɔn rich semi-final. Bɔt Daniel go kam gi wi da wan de. Lɛ wi kam fɔs na ya wit wi panelist dɛn, ɛ? Lɛ a bring in kam Alpha. Lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi. Welcome on board, Alpha. Palimɛnt in ripɔt kad. Wetin yu gɛt fɔ se? Thank you very much, Triple A. Thank you for bringing me on board the One Pot Show again today. I want to say good evening, good morning, good afternoon to listeners all over the world. Na only sɔmbɔdi we nɔ lɛk insɛf na in de mek insɛf fel. What does that mean? Na dat ɛnibɔdi we yu aks fɔ assess insɛf, da pɔsin nɔ go tɛl yu se, "I don fail." Yeah, they will always give you something that is right, something that they've done the best, and so on and so forth. All right, I'll start first of all with the phrase. I don't know, it's a phrase or a sentence wey yu mek. I think it's a sentence and it's like a question too, wey yu se di palimɛnt gɛt di pawa fɔ sɔmɔn di prɛsidɛnt, which is 100% correct. Yu no, sɔntɛm di we yu kin mek stetmɛnt, ɔ we yu de analayz, a kin se dis gay gɛt sɛns. But interestingly, lɛk we yu de se do, yu nɔ wan de si am, misɛf nɔ wan de si am. And the fact is very, very simple. This is the reason why ivin dis current regime may fight all possible means fɔ mek dɛn tek majority ova bak na palimɛnt. Bikɔs dɛn no se di palimɛnt gɛt da pawa fɔ subpoena di prɛsidɛnt, fɔ put di prɛsidɛnt ɔnda subjection, se, "Okay, you should do this. Come and answer to us, X, Y, Z." So most times, wetin mek dat nɔ de apin, Triple A, na simply bikɔs gɔvmɛnt in, gɔvmɛnt out, di majority na palimɛnt de bin controlled by the ruling government. So it is difficult fɔ lɛ di ruling gɔvmɛnt kɔl in yon prɛsidɛnt ɔ di ruling members of parliament, di majority kɔl dɛn yon prɛsidɛnt fɔ kam subpoena am ɔ gi am questioning. It is but very, very difficult. So na dat mek wi nɔ ɛva si am na Sierra Leone yet. A nɔ se i nɔ bi yet o, bɔt mi, frɔm di little knowledge we a gɛt in governance, in development, a nɔ wan de si am apin. So a jɔs want fɔ toe line with you. You perfectly said. I cannot less agree with you in any point. But honestly speaking, that's the clear function of di palimɛnt we wi gɛt. Dɛn gɛt di rayt fɔ andul di prɛsidɛnt, fɔ tɔk to di prɛsidɛnt, fɔ aks am a lot of questions. And not only the president, ɔl di ministers dɛm, ɔl di deputy ministers dɛm, di MDA, head of MDAs dɛm, di palimɛnt gɛt rayt ɛn gɛt di pawa fɔ kɔl dɛm to authority ɔ kɔl dɛm to buk ɛn aks dɛm di necessary questions we dɛn nid fɔ ansa to di pɔblik. Bɔt lɛk a se, sɔm ɔf dɛm, ivin we dɛn bin invayt di then Minister of Lands, Dennis Sandi, it took him a while fɔ mek i go na palimɛnt, yɛ. Dɛn luk at di gɔvna, it took him a while, except otherwise. But, yu no, sɔm pipul, a nɔ no, a nɔ de se dɛn gɛt pawa pas di palimɛnt, bɔt trust me, sɔm de chalenj di palimɛnt, yɛ, bikɔs ɔf wetin di politics, di dynamics, the political or the inner dynamics of the parliament. Na in de mek di palimɛnt bi limited, na in de mek di palimɛnt gɛt a lot of challenge. Bɔt a go kam de if time permits. A jɔs gɛt tri pɔynt we a want fɔ mek, Triple A. Di fɔs pɔynt we a want fɔ mek, lɛk a dɔn se, nɔbɔdi nɔ go mak in yon ripɔt kad fɔ insɛf, i fel insɛf. Da pɔsin de nɔ de. Ivin tifman we de go tif, i de pre Gɔd, bay Gɔd, we a de go, favour mi, ivin do we i no se na bad i de go du. Yeah, the parliament has done tremendous job. I will give it to them. But the fact remains, that's what we are paying them for, to pass laws. But again, I have a lot of concerns on some of these laws, some of these bills dɛn pas into law. Yɛs, yu dɔn gi ɔl di statistics, kudos and very good analysis. But the fact remains, di fɔs kwɛstyɔn we kam in mi na dat some of these laws and these bills dɛm we dɛn dɔn transfɔm, we dɛn dɔn pas into law and all these things, yeah, are they really for the interest or the benefit of the citizen, or are they in the interest of their political parties? And when you look, most of them is to protect politicians. Most of them is for the interest of their political parties. A nɔ want fɔ go into detail because of timing, yeah, bikɔs wi want lɛ ɔda pipul dɛn tek pat. Bɔt we yu luk, Triple A, wetin mek a de bring dis pɔynt, a chalenj ɛnibɔdi, una sho wi 50 ɔ 60% ɔf ɔl wi parliamentarians dɛm, ɔl dis bills we dɛn pas into law. Lɛ wi go bak na dɛn constituency dɛm. Lɛ wi du a random sampling or random survey. Yɛ, lɛ wi chɛk ɛn aks pipul dɛm ɔmɔs nɔlɛj dɛn gɛt upon dɛn bills ya we dɛn pas into law na palimɛnt for and on their behalf. I tell you, 80 to 90% will tell you, "I have no idea." Ɛn mi, I can always stand out and a nɔ de fred fɔ pɔynt pipul. Mi constituency, insay mi kɔmyuniti, Found. I've checked, I've asked so many times, how many times has our MP call meeting, discuss bills dɛm wit una? Pas yɛri pa, bra, nɔto se ɛnitin o, na only dɛn ward committee members dɛn, na dɛn go dis, that's just all. Yeah. So most of these things have been done for the people, on behalf of the people, but not with the consent and not with even the opinion of our community, of our people. So some of these laws is fine, is good. So even if mi, yu no, a wish sɔntɛm dɛn de wi gɛt opportunity fɔ tɔk to donors dɛm ɛn aks sɔm critical analytic questions dɛm. You can support parliament to do all these things. Yes, in pen and paper, black and white is there. But go back to the constituency, the communities dɛm, we dɛn MP ya de represent, are they aware? Do they take part in, or do they involve, get them involved in some of these bills? I'm telling you, Triple A, with all sincerity, because I have a proof of that. 50, 80% to tɛl yu se no. Yɛ. So fɔ mi, they have more to do. The parliament has to be more robust, ɛn dɛn nid fɔ, yu no, stand fam fɔ involve di pipul dɛn we dɛn de riprizɛnt, not only dɛn political party. Anɔda pɔynt we na a concern fɔ mi, Triple A, and honestly, not only fɔ mi, yɛ, a biliv se wit di ɔda Sierra Leoneans dɛm, dis bil we di palimɛnt dɔn pas, dɛn lɔ dɛn ya, do we have any means fɔ assess dɛn lɔ ya? Is it good? Is it bad? Dɛn wan ya we wi dɔn pas, do we need to add, do we need to do some addendum? Dɛn lɔ ya we wi dɔn pas, do we have some, you know, some things we go mek dis lɔ more effective? They don't have time to do that. Ɔl dɛn no, they've passed this one into law. It's left with the law courts to interpret it or whatever, or punish those who offend or break the law. But sometimes we need to do some, you know, some feasibility. Sometimes we need to do some pilot case of certain things. Sometimes we need to get not only thorough debate, but we need to come together again as opponents or as different political parties. Let's go implement this thing. Let's go test this thing. If it works, then we come back to the well, and then we can endorse it. But I'm afraid, lɛk a ɔlwez de se, dɛn tin ya nɔ de apin. So wi pipul dɛm, di po pipul dɛm go kɔntinyu fɔ sɔfa dis wan, bikɔs ɔlwez wi go vot fɔ wi parliamentarians dɛm. We dɛn go de, dɛn loyalty is to political party, bikɔs most ɔf dɛm we kam na palimɛnt na as a result of their political party symbol. Yu no, wi gɛt, a nɔ se poor and innocent pipul dɛm, bɔt wi gɛt dɛm we their mindset is only based on colors. Their mindset is only based on political parties. So wetin dɛn de du, ɛni kayn pɔsin dɛn put de. Na in mek a aks di kwɛstyɔn wan tɛm na dis program. A se, let somebody show me the qualification for becoming a politician. There is no qualification. Anybody can be politician. And that's why all this time mi kin tɛl pipul, we should not leave the hands of Sierra Leone, or we should not leave Sierra Leone in the hands of politicians to straighten, to make amends, or to correct. Bikɔs a nɔ de se they are not learned, God forbid, I will never say that. Bɔt sɔm ɔf dɛm we de in dɛn pozishɔn de, trust me, sɔm nɔ du ɛnitin bɔt governance or whatever. Sɔm na jɔs bikɔs i pɔpyula, sɔm na bikɔs i dɔn jɔyn political party, bam, dɛn se dis i pɔpyula na in ples. Lɛ wi gi am symbol. And that's how they come into parliament. So wetin dɛn de du at the end of the day? Udat dɛn accountable to? Udat dɛn pe loyalty to? Not only to the people. Yeah, but 80% of their loyalty is their political party. Ɛn di las tin we mi go gɛt fɔ se, Triple A, mi want fɔ si di palimɛnt fɔ ol gɔvmɛnt accountable, not only government. Yeah, wi gɛt a lot of tin dɛm we dɛn put sɛn na palimɛnt we wi nɔ yɛri, but I'll just cite one. The Auditor General's report. Ɔmɔs tɛm dɛn dɔn sɛn Auditor General's report na palimɛnt? Te tide wi nɔ yɛri bɔt am. Dɛn nɔ ivin mɛnshɔn am in their report. Nothing like that. Yeah. So sɔm ɔf di tin dɛm we di kɔmyuniti ɔ we di kɔntri want fɔ yɛri frɔm, dɛn jɔs de pik. Ɛn wetin de kɔz dɛn tin ya, lɛk a se egen, na di political dynamics insay di palimɛnt. Yeah. Honestly speaking, 2018 election speaks the minds of Sierra Leoneans. Dɛn gi APC, SLPP di presidential seat, ɛn dɛn dɛn gi majority seat na palimɛnt to the APC. That shows, you know, the accountability we pipul dɛm want fɔ si. Bikɔs da tɛm de, di palimɛnt de gɛt pawa se, yes, let's call the president, let's call this minister, let's call this. Nobody is above the parliament by then. But what do we see? Bifo di palimɛnt dɛn bigin sidɔm ɛn ɛvritin, wi si opposite tɔn, ɛvritin tɔn arawnd egen. So sometimes, even if, na in mek a se in my opening statement, even if yu kɔl di foolest pɔsin ɔ di dumbest pɔsin fɔ mak in yon rizɔlt, i de mak ɔltin kɔrɛkt, i se a pas. Yeah, and for just an addendum, yu mek mɛnshɔn of the NCRA. That's just the same thing. NCRA will never be disappointed or never say, "We are not happy with our work." They are always happy. Sorry, ECLC, sorry. They will always be happy because they are working for, you know, dɛn de pe dɛm. Nɔbɔdi nɔ de we dɛn de pe se mi a nɔ gladi. Ivin if yu no se in yu conscience, yu de no se a nɔ du wɛl, people are still complaining. Wi stil gɛt kɔmpyuta dɛm we gɛt prɔblɛm. Yu stil de se, "Yes, we are happy with the job." Tɛl mi, if yu se i nɔ api, trust me, di nɛks 24 awa dɛn de sak am. So what do you expect them to say? They will definitely have to support everything. Finally, Triple A, I listen to, you know, I mean, I love this station, I love this platform. I listen to the Hot Seat, yeah, with the minister. Just the same thing wey i de se. Individually, with we conscience, nobody, hardly for you see person tell you say, "I fail this thing because of X, Y, Z." Dem must substantiate, dem must bring out reasons fɔ mek sure se dem justify their point. The same thing we see with the Minister of Information. Every question wey Amadu ask am, he has answer for it. Whether true, whether lie, is up to you. You choose which one you want to accept. So for me, like we kin de se, you know wetin mek I love this platform with passion? You know, the national pledge wey you de always play. Sometimes I kin ledɔm na mi bed, I de listen am. I de really thank God because we are not putting anything above Sierra Leone. We want Sierra Leone to be above everything. Na mek we kin end the statement we kin se, "Lord, put Sierra Leone above every other thing wey de mek the country nɔ go before." That thing de always de touch mi soul because you really, really love Sierra Leone. Let God continue fɔ bless we all. Thank you very much, sir. Thank you very much, Alpha. Lɛ wi kam wit Tony. Mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ dis wan. Welcome on board, Tony. Parliament report card. Wetin na yu tek, sa? Yeah, Abraham, thanks for having me, and Kushe and Kabo fambul. Basically, mi nɔ go luk at whatever we dɛn dɔn du and everything, because the people definitely gɛt fɔ judge based on their performances. But I gɛt key things dɛn we I want fɔ tɔk about. Alpha mention about one, we na sensitization. I think most times of dɛn laws dɛn we dɛn de pas, or bills or whatever, the people are not properly informed. They actually need fɔ gɛt a sensitization team. Mek the responsibility not only rest on the parliamentarians dɛn hand, just like we the lady bin de se dɛn de gi dɛn support on oversight and everything, and other finances we dɛn gɛt and funds. They really need fɔ lɛ dɛn go na the chiefdom headquarters and everything. If possible, lɛ dɛn gɛt some of these laws dɛn we dɛn want fɔ pas in the local languages dɛn. So at least pipul dɛn go no se dis na the laws dɛn we dɛn want fɔ pas. Let the people be informed. Mind you, na the people dɛn de vote for the parliamentarians dɛn. The only people dɛn we de de we nɔto the people de vote fɔ, na the paramount chiefs dɛn. So, I mean, if you want fɔ gɛt a broad-based, you want fɔ gɛt an inclusive of everybody, make the people really be informed. This is what we've been saying, even previous governments or even this government, the people dɛn most times nɔ gɛt information. So most times they rely on grapevine. They rely on people dɛn we de elsewhere fɔ mek dɛn gi dɛn information. And when those people at the other end de gi information, they don't give them the full details. They give them what is based on their own interest. You understand? So basically, Parliament have to, like, all this number of things. Mi de surprised because basically wi nɔ de gɛt that much sensitization. They have to really get more, not to just get Sierra Leone Gallery, SLGG or SLPPG Gallery just for Freetown people. No, no. Let them involve the provincial. They have a lot of radio stations. And I believe se the provincial towns and villages get more radio stations, way more than the radio stations dɛn we de Freetown. They have to actually get, I mean, any laws dɛn want fɔ pas, mek dɛn mek am in different languages. Lɛ wi se, for example, dɛn de go na Kabala, for example. Get those laws or dɛn tin dɛn we dɛn want fɔ pas in different languages or the common languages dɛn like Fula, Mandingo, Kranko, or whatever we dɛn no se these are the people dɛn we de live na Koinadugu district or Gizi or whatever, or I mean, or Yelonka, you understand? Get those things and mek dɛn de in place. Another area we I want fɔ tɔk about is Parliament. We know say yes, they've passed all this law. What is the effect? Do they have a positive effect on the people? Can you actually see and assess or evaluate and see some of these laws dɛn we wi dɔn pas, dɛn actually, yu de ebul fɔ si se lives dɛn change, things dɛn get improved, everything at least dɛn ebul tailor themselves towards national development? No. If you ask me, I go say no, because they are not doing their job, I mean, we dɛn fɔ du. Because one major job we I de tell you something, if actually Parliament actually du dɛn job well, it's oversight. If oversight is being done properly, Abraham, I de tell you something, yu go si a turnaround in a lot of things dɛn. Yu go si what will happen is there will be a reduce in dɛn leakages. There will be productivity go improve, because basically you find out se Parliament go ebul fɔ de on top of some of dɛn MDAs dɛn de fɔ mek dɛn perform. Dɛn ɔl gɛt dɛn deliverables, dɛn ɔl gɛt dɛn KPIs, dɛn key performance indicators, but they are not just Dis tin, dɛn nɔ yagba, dɛn nɔ de bothered bikɔs wetin mek dɛn have appointment frɔm di prɛsidɛnt, ɛn dɛn most of di pipul dɛn we de in palimɛnt na either dɛn pati mɛmba dɛm ɔ either dɛn gɛt sɔm allegiance. They have to separate friendship, they have to separate party loyalty, dɛn go fɔ, if dɛn rili want fɔ achiv, dɛn rili want fɔ lɛ wi si, bikɔs most tɛm so wi ɔl de kray frɔm di diaspora, nɔto fɔ se wi lack, di resources nɔ de. Mek i se di resources de. We have institution we can tap into. We have gɔvmɛnt de budget ɛvri ia, in every year, a huge sum of amount for these ministries. Ɛn di rizin way dɛn de allocate sɔm of dɛn mɔni na fɔ mek dɛn deliver, fɔ dɛn deliver certain things we na di necessities we di pipul dɛn nid. Bɔt naw sɔm pipul dɛn bikɔm complacent. Sɔm pipul nɔ ivin want fɔ no. Dɛn se, o, mi, a de on di, I mean, a gɛt, I mean, di prɛsidɛnt in bak, ɔ I mean, mi na di prɛsidɛnt in so, so, so. So a nɔ de, a deliver, a nɔ deliver, a no se a de de te wi nɛks tam of ɔfis dɔn. So we have to see a parliament where ivin na yu pati mɛmba, let them actually do a checks and balance. Dɛn na a role. If yu de actually de du a proper job, wetin yu fɛn ɔt se de apin, even the audit service report, it will just be an easy drive. Easy drive in a sense, some of these issues dɛn we di audit service report de pik ɔp, we dɛn de pɔynt awt, we na di challenges dɛn, fɔ mek dɛn ivin gɛt documentation, fɔ mek dɛn ivin gɛt financial statement, fɔ mek dɛn ivin gɛt cooperation, fɔ lɛ dɛn ivin ebul gɛt pipul dɛn fɔ tɔk to di appropriate personnel, fɔ mek dɛn sidɔm fɔ gi di information, bikɔs we ivin audit service go fɔ du dɛn di audit report, ivin we dɛn go dɔn sɛn di engagement letters, dɛn dɔn gɛt ɔl dis findings, dɛn dɔn no se na XYZ ɔ ABC dɛn de kam fɔ kat. Nobody is there to answer to them. Ɔl di tɛm, o, dis pɔsin de liv. O, dis pɔsin de. Nɔ. If di pɔsin ivin gɛt fɔ go liv, mek shɔ se di information dɛn we audit service, bikɔs bifo audit service kam fɔ audit, dɛn mɔs sɛn di engagement letter. Engagement letter na dis, dis, dis wi de kam fɔ kam audit. Ɛn nɔto fɔ se na sɔntin we strange. This is something they do annually. So you basically don't know exactly what they're looking for. So bikɔs dɛn no se audit service go dɔn gi dɛn di information, se we are coming at the end of the month, sɔm pipul dɛn we na di appropriate ɛd, we na dɛn fɔ gi information, dɛn go on leave. So dɛn kam, audit service nɔ de ivin gɛt di information, nɔ de ebul gɛt wetin dɛn nid fɔ mek dɛn pripia statement. So yu fɛn ɔt se ɔl dis tin dɛn we mek wi de si a lot of lapses in those areas because parliament is not actually doing the aspect. Dɛn nɔ de du am effectively. Yu nɔ se du am. Yu gɛt fɔ du am mek yu no se there is, I mean, there is some level of responsibility here. Somebody have to pay the price. Bɔt we wi de wok na a finance environment, if wi gɛt dipatmɛnt dɛn we kam tek mɔni, yu nɔ ritɔn dɛn mɔni, dɛn dɛn wi sɛn email to yu se yu gɛt mɔni we yu kam tek na finance. If yu nɔ ritɔn dɛn amount, yu no wetin wi de du? In the next 3 months, na yu salari wi de bigin deduct am frɔm. We wi bigin deduct frɔm yu salari, yu de rɔn fɔ kam reconcile wit finance. So yu fɛn ɔt se they have to set a principle, they have to put a precedent in place we go mek if pipul dɛn de kam tek mɔni, if ministry kam tek mɔni, dɛn nɔ account or documentation are not completed, mek dɛn nɔ ivin gɛt funding for the next year. We dɛn si se funding nɔ go, dɛn go yagba fɔ sɛn mɔni. This is how most of the private sectors will become more successful. This is how they run. You set precedent, you set system. Na system yu gɛt fɔ put in place. So many times wi, nɔto fɔ se, I can say this, wi nɔ gɛt di ideas, bɔt pipul create want fɔ mek di situation bi lɛk dis bikɔs dɛn want fɔ mek i fragile, so pipul dɛn go ebul fɔ defraud di state. Ɛn aw yu go defraud? Na we system nɔ de. If there is proper system de in place na Salone, we yu no se yu tek mɔni fɔ account fɔ am, di minister ɔ di permanent secretary we na in sayn ɔ dis ɔ dat de in charge of those ministry are liable. Yu ol dɛn liable se if yu nɔ account fɔ dis mɔni, na dis. I mean, yu fɛn ɔt se pipul dɛn go de ebul fɔ de turn around, dɛn go ebul fɔ de gi di information, gɛt documentation on time. Na dɛn go de ivin chase supplier, se, "E, duya, tray fɔ mek yu submit dis document bikɔs audit service tek am." Wherein we don't have those systems in place, na in de kɔz ɔl dis prɔblɛm. Mɔni meant fɔ wata, wi nɔ go ebul si. 50% dɛn dɔn it di mɔni, 50% dɛn go implement. Di man sɛf we de on the ground gɛt fɔ it in yon mɔni. Mɔni fɔ rod, yu fɛn ɔt se dɛn go gi huge sum, se this is the allocated amount or budgeted amount. At the end of the day, yu nɔ go si di rod kɔmplit, ɛn dɛn go tɛl yu se dis rod kɔst dis amount, ɔ dis projɛkt we gɔvmɛnt implimɛnt kɔst dis amount, bikɔs monitoring i po. Ɛn usay yu fɛn ɔt se go ebul fɔ put mɔ prɛshɔ, we go ebul fɔ de on top the helm of things, we go ebul fɔ kɔntrol tins, na da palimɛnt we wi de tɔk. It's not only passing laws. You can pass those laws. Bɔt aw, wetin na di ifɛkt we i de gɛt on the livelihood? Wetin na di ifɛkt we i de gɛt on di pipul dɛn we de on the ground? Yu ɔndastand? Frɔm di pipul dɛn we wi de sav. As Honourable na mek year in, year out, it's the same complaint. If yu lisin to Emmerson in myuzik we i bigin sing frɔm 1996, na dis, i tan lɛk se na yɛstade i sing am, because these things are not new. These are historic problems. Who fix those problems? Who put modalities in place to fix those problems? Is the parliament. Bikɔs na dɛn de sav as a checks and balance. If dɛn actually du dɛn jɔb wɛl, anti-corruption nɔ gɛt bɛtɛ jɔb. Di audit service kam, na just a smooth ride, dɛn de mit ɛvritin dɔn available bikɔs palimɛnt de tek am siriɔs. Bɔt most ɔf di man dɛn we wi de gɛt we de go de as honourable, most ɔf dɛn na drɛgman. Most ɔf dɛn na drɛgman, a go ripit. Most ɔf dɛn na de dɛn de fɛn kɔntrakt. So ɔl wetin dɛn de du na fɔ de pas frɔm ministri ɔ minista to minista, de fɛn kɔntrakt fɔ dɛnsɛf ɔ fɔ dɛn gay frɛn ɔ fɔ dɛn dis, ɔ fɛn jɔb fɔ dɛn affiliates dɛn. So i mek di ol prɔblɛm, di ol tin compounded. I de inkris, di prɔblɛm de bikɔm compounded every day because instead of solving the problem, the little things dɛn, pipul dɔn nid mɔch na Salon. Dɛn kɔntri ya, dɛn nɔ de gi wi ɛvritin fri. We pay for everything. But if the facility is there, i rili available, pipul dɛn go no se, yɛs, a want dis, i de. A go na Ministry of Lands fɔ go sayn mi dɔkyumɛnt. Di minista de ɔn tɛm. I nɔ gɛt fɔ kip dɔkyumɛnt fɔ 1 ia. I nɔ gɛt fɔ kip dɔkyumɛnt fɔ 6 mɔnt. If a want layt bil, if a want mita, a want mita fɔ mi os, yu ɔndastand? A nɔ nid fɔ pe fɔ 2 mɔnt, 3 mɔnt ahead. Within a week, a fɔ ebul fɔ gɛt am. Bikɔs wetin mek, there is a proper system in place. Bɔt we yu gɛt a lot of lapses, nɔbɔdi nɔ de cross-check, nɔbɔdi nɔ bizi, nɔbɔdi nɔ kia, nɔbɔdi nɔ dis. Na in de mek wi de kɔmplen ɛvri de, lɛk di sem prɔblɛm, di sem prɔblɛm. SLPP, APC mi de de, di sem prɔblɛm. SLPP kam, di sem prɔblɛm. Just because the parliament is like the brain box. Palimɛnt na di men hub. Na lɛk we yu de se yu IT sistɛm, we na lɛk gɛt ɛvritin. If dɛn go dɔŋ, di entire gɔvmɛnt de go dɔŋ as well. They have to really, really do their job. It's not about kam bigin pas laws, bigin pas dis. No. Let them do their oversight job well. Oversight is very, very key. Oversight is very key if yu want fɔ gɛt. Dɛn kɔntri ya we wi de, yu de si. Dɛn kɔl authorities ɛn dɛn aks dɛn kwɛstyɔn. Ɛn ɔl di coverage, yu si media coverage, ɔl biznɛs, key media houses, ivin di lokal wan dɛn, dɛn ɔl de gi coverage dat bikɔs dɛn tek it impɔtant bikɔs dɛn sav as the checks and balance fɔ kriet, fɔ aks kwɛstyɔn to wi ministas. Wi pipul dɛn we wi gɛt we de sav wi na wi kɔntri, dɛn dɛn bikɔm complacent bikɔs dɛn no se palimɛnt wan brown envelope. Dɛn go fɔ go apruv sɔmbɔdi tumara, dɛn dɔn du di wok overnight. You know, so they have to do their job. It's not passing laws, it's not passing all this, but let them actually do their job and make the job easy for anti-corruption, make the job easy for audit service as well. But they're not doing the job. Dat na mi yon tek. They have to do the proper work. Sensitization, pipul gɛt fɔ invɔlv, pipul gɛt fɔ no wetin de apin. It's a small population. It's not even 8 million population we wi gɛt na Salon. Why wi nɔ go mek it more informative, let people be empowered, mek pipul dɛn gɛt infɔmeshɔn? Power, dɛn se knowledge is power. Na mi yon tek dat, Abraham. Thanks for having me. All right, thank you very much, Tony. You're welcome. Yeah. Welcome on board, friend. Yu gɛt di platfɔm, sa. Parliament report card. Wetin na yu tek? Yeah, thank you very much, Triple A, fɔ gi mi di platfɔm. Regarding the report card, a biliv se dɛn dɔn tɛl wi wetin dɛn dɔn du mostly in principle. Bɔt wi no se na dɛn duty, as i bin introdyus am, bɔt wetin na dɛn duty. In other words, dɛn de du dɛn yon wetin lɔ tek se fɔ du. So wetin di lɔ ɔ di jɔb we dɛn ɛmplɔy dɛn fɔ, ɔ wetin dɛn sɛn dɛn na skul fɔ go du, na in na dat jɔb fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ ɛp wi fɔ lɛ lɔ dɛn de, prosɛs, aw fɔ go abawt pɔlisi, ɛn mek shɔ if lɔ dɛn dɔn de sɛf, aw dɛn lɔ ya de to de dɛn de wok. Bikɔs lɔ se lɔ dɛn dɔn pafɛkt, everything is all right. Bɔt dɛn gɛt fɔ luk se dɛn tin ya bak du. So dɛn dɔn sɛt ɔp oversight committees, certain kɔmiti dɛn bak, we na smɔl kɔmiti lɛvɛl. But it all comes down to wetin dɛn gi wi based on wetin dɛn dɔn du ɛn wetin na di valyu we i dɔn impact to individuals ɛn us kɔmyuniti dɛn ɔ us social aspect we i dɔn inkris ɔ us economic development we sɔm ɔf dɛn we a dɔn du ɔ us prospect se i de pan gro. Ɔ se i de pan wok ɔ i de tray fɔ wok, bɔt at least hopes dɛn de. Na dɛn tin ya naw na di kwɛstyɔn, di challenges dɛn we dɛn bin de gɛt, looking at the numbers of work we dɛn du, di performance, in other words, dɛn yon body of amount of pipul dɛn we dɛn bin de, we dɛn de sidɔm. Bɔt egen, wi go aks egen, many challenges dɛn we dɛn go de. Bɔt fɔs, di wan we na di most important one, looking at the amount of sittings, sɔtin wan dɛn we na kɔmiti lɛvul, way kɔmiti lɛvul fɔ pas di nɔmal wan, bikɔs kɔmiti lɛvul i go ɔp to 288. Ɛn wi ɔlwez no se fɔ lɛ i rich kɔmiti lɛvul, na di gbogbo jama na palimɛnt, di ayes ɛn di nays, na dɛn gɛt fɔ jɔstifay, wherein dɛn go ebul fɔ gɛt an agreement of ɛnitin we dɛn de agyu. Bɔt wi no se, first of all, as a bin de se, propose, pɔsin sɔjɛst, ɔ lɛ wi kam kɔnsida dis aydia, a bring am na palimɛnt. So dɛn tek am naw, dɛn se, wɛl, lɛ wi put am to pepa wok, gazɛt am, lɛ wi kam bigin tɔk bɔt am. Bikɔs ɛniwan actually na palimɛnt, ɛnibɔdi kin jɔs grap. I dipɛn aw yu agyu. Jɔs lɛk KKY bin grap ɔn in yon, i tɔk abawt tu SIM ɛn ɔda tin. So ɛnibɔdi kin grap, ɔ sɔmtɛm na a group of people. Bɔt we dis aydia kam, i de gɛt prosɛs dɛn. Bɔt di prosɛs dɛn na di chalenj dɛn mostly wi de si we dɛn de go bitwin dis prosɛs ɔf wetin dɛn go ayɛn awt ɛn wetin de as a tagɛt ɛn wetin go du fɔ lɛ wi go gi dis tagɛt, wɛda i bi se na bil fɔ lɛ pipul dɛn rayt ɛn biheviɔ go wok, ɔ wɛda i bil fɔ lɛ rod go wok, ɔ fɔ lɛ layf go go, wɔtɛva bil we de kam ɔp fɔ lɛ i go bi tɔn to a lɔ. Bɔt we dɛn dɔn du ɔl dɛn prosɛs, faynali wi de kɔl akt, we dɛn dɔn inakt am, dɛn de kɔl am akt ɔ lɛjisletiv akt. Palimɛnt pas am, bam, na lɔ da wan de naw. Ɛnibɔdi we brok am, i fala am. Bɔt yu fɛn awt se these are areas dɛn naw, sɔm ɔf dɛn pipul dɛn go se they are more on social aspect, we de tray fɔ afɛkt a lifestyle of a behavior. Sɔm ɔf dɛn na wan we de afɛkt di ikɔnɔmi dayrɛktli. Sɔm ɔf dɛn, wi nɔ si tumɔs ɔn di eria dɛn we pipul dɛn layf in terms of health, in terms of wata, in terms of ɔda eria dɛn. Bɔt sɔm ɔf dɛn na wan dɛn we dɛn de bring insay de bak, we na fɔ mek pipul dɛn bikɔm penful. Yu si, fɔ lɛ pipul dɛn bikɔm penful, yu no, we dɛn fil di pen. But those are going to be analyzed as time de goes on, as wi de bring dɛn wan wan tɛm, pa dɛn tɔpik we kin bring, so on. But this is the stages dɛn. Di chalenj we mi fɔs si so ya, na di wan ɔf performance audit. We na di wan we dɛn de tɔk abawt se dɛn gɛt di ovasayd. Bɔt dɛn gɛt di performance audit of ich ɔf dɛn tin dɛn ya bifo dɛn go pas bil. Dɛn chɛk udat wan fɔ gɛt dis, i go du, di pɔblik no fɔ so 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 sayba lɔ ɔ so so bil, bikɔs di bil dɛn bɔku we dɛn pas, nɔ de. Sɔm ɔf dɛm are useful. Sɔm na fɔ di Children's Rights Act. Sɔm ɔf dɛm we dɛn de. But the factor is at the end, were they well financed fɔ lɛ dɛn go bigin de prɔspa, na so a bin de se, ɔ sɔm ɔf dɛm, dɛn jɔs dɔn put di bil fɔ fɛn mɔni naw fɔ lɛ dɛn strɔkchɔ we kɔnsan, bikɔs sɔm ɔf dɛm nid strɔkchɔ, sɔm ɔf dɛm nid faynans, sɔm ɔf dɛm nid raw materials we de go ɔn, sɔm ɔf dɛm na consumables, sɔm ɔf dɛm, dɛn ivin nɔ tɔch dɛm yet. So, but this is the challenges dɛn, first of all, dat auditing eria. Di ɔda wan na di ɔda of tracking the parliamentary attendance. Rimɛmba, a pɔynt awt 288 kɔmiti lɛvul ɛn 139, 246 primary sittings. Way wi nɔ go wan no? Wi wan no sɔntɛm sɔm dɛn nɔ bin go, kɔmiti lɛvul na in smɔl, we dɛn de se quorum or whatever, na dɛn de go mit ɔp. So we di kɔmiti lɛvul big, nɔto tin we dɛn go dibet tumɔs egen. Wɛl, una sabi, una go du am de, dɛn i dɔn kam bi, dɛn wi kɛri ɔn. So wi nɔ no ɔmɛni dɛn dibet na palimɛnt, bikɔs risɛntli wi no se egen, di palimɛnt de tray fɔ restructure with the help of EU. Na fɔ dat, at the end of the speak, na dɛn wi yɛri, dɛn dɔn kam, dɛn dɔn strɔkchɔ, dɛn de ɛdyuket palimɛntari, dɛn de ivin gi di public speech training to di uman dɛn, wi disayd uman dɛn de pafɔm. Dɛn naw dɛn de du dijital trenin, de tich dɛn. Dɛn dɛn ivin dɔn rifɔm di palimɛnt. Si, dɛn dɔn put dɛn tebul, dɛn chia, dɛn laptɔp ɛn ɔl dat fast tin dɛn, di spika in ɔfis. But all those are infrastructure we dɛn dɔn ɛp, ɛn ɔlso wetin palimɛnt fɔ du, bikɔs di de we yu du am, na di spika opin di layn, dɛn kɔt di tin risɛntli fɔ sho se dɛn want fɔ aksɛpt transparency. Naw yu si dɛn de tray fɔ brɔdkast, dɛn gɛt dɛn yon brɔdkast fɔ lɛ dɛn go si. Dɛn de tray fɔ restructure, bɔt sɔm ɔf dɛn de restructure dɛn, lɛk di wan we na da wan we yu tɔk abawt, SLPP grup we na di jɔnalist dɛn, yu si aw dɛn bin de skwiz awt sɔm pipul dɛn de lɛf, sɔm dɛn de kam insay. But it all comes down to how the planning go, wetin una dɔn put, una gɛt faynans rɛdi fɔ am, ɔ una jɔs want fɔ ful di gap so dat una go gɛt, sɔmtɛm dɛn go se, lɛ una go gɛt di nɔmba, lɛ i bɔku, lɛ wi go jɔs ad di nɔmba dɛn ya insay. Dis na kwik wan bikɔs some of them have been there as bills we dɛn bin dɔn gazette. Dɛn bin dɔn, dɛn jɔs nɔ dibet dɛn. Dɛn have to debate, lɛ yu gɛt a unanimous, ɛn dɛn di rɛfri kam, we dɛn de kɔl se, aw dɛn de kɔl am, di tellers, bɔt wi de kɔl am di whip na Salon. Na dɛn de kam naw, dɛn disayd. Bɔt wi nɔ ivin no how effective was the whip in terms of deciding, bikɔs na in gɛt fɔ gi di rayt tin. Was the yea and the nay system gɛt di wok? Bɔt na fɔ dat wi de si egen transfɔmeshɔn de kam insay. Bɔt da wan de naw, wi go wet fɔ si aw i go wok in terms of aw dɛn go de rɛjista dɛn vot in terms of digital and other information, electronic information was missing during most of dɛn debates dat dɛn gɛt fɔ go pul pepa, dɛn gɛt fɔ go tayp, dɛn gi ɔlman na an, sɔm man go kɔmplen se dɛn nɔ gi am. These were all challenges. So we are there looking at the specifics of some of the words dɛn we dɛn go gɛt fɔ put pan dɛn bil ya se, lɛ wi adjɔst dɛn. Usay wɔd dɛn originate ɔ di prefix, we go kam bifo dis, wi ad am. In other words, di kɔntɛks we go de fɔ sɔm ɔf dɛn bil ya bifo dɛn pak am naw, bikɔs wi si risɛnt bil we dɛn pas fɔ a pɔpɔs ɛn dɛn de tray fɔ transfɔm am fɔ go fit in anɔda pɔpɔs. So yu go fil se, wɛl, some of these bills were rushed again because of wi go du am fɔ dis if i apin. But that was not the aim. Jɔs lɛk sɔmbɔdi, i gɛt a kɔtlas fɔ yuz am fɔ fam, bikɔs dɛn famin kɔtlas, yu si, layt, so i kin luk flɛksibul. I de yuz am fɔ kɔt fam. Dɛn i de pan kuk, i de shɔtin, i se, a kam yuz am fɔ kɔt ɔrenj ɔ laym. Dɛn i go yuz am bikɔs i tu lɔng. Dɛn pikin de kɔmɔt ɛn dɛn kam pas ɛn chɔch am bikɔs na lɛf we fɔ de between the reach of your palm. So just an example, these are the things we dɛn tray fɔ, we dɛn se dɛn de yuz se, dɛn de kwɛstyɔn why yu bring dis cyber law at this particular scene or issue. I nɔ nid fɔ dis, una bin de sɔpɔt una mɔni fɔ gi una o. Yu si, ivin si di EU dɛnsɛf se, nɔ, wi an nɔ bin de de. Wi bin se lɛ dɛn du am fɔ dis, fɔ lɛ dɛn go de go du famin. If yu kam tek dis kɔtlas, yu go du fɔ kukin, di pikin go wund. Anɔda wan de wi bin tɛl dɛn se safety guards. So these are the things wi de tray fɔ luk at, di bil we dɛn put ɛn aw dɛn tɔn dɛn to akt ɛn aw wi gɛt fɔ prosɛs ɛn mɔnitɔ dɛm. Some of them are good, are okay, because in terms of making things change, yu gɛt fɔ put things in place, law and order, pipul dɛn fɔ biev. But how far are these equipped? Aw di bɔjɛt de go? Aw yu de go lon, ɔ yu jɔs de lon, yu de bring kam? Di tin dɛn we yu nɔ ɛstimate, ɔ yu dɔn chɛk di prays, yu dɔn du bɛtɛ procurement, yu gɛt di know-how of udat dɛn gɛt fɔ go bɔt cyber, udat dɛn gɛt fɔ mek cyber tin fɔ lɛ i go wok fayn. So just an example of one case, bikɔs na in mɔ de sho naw, we de sho bɔt di tin. But the point is that some of the bills are okay, as a de se, di eria we a de kwɛstyɔn, di challenges dɛn we a bin dɔn pɔynt awt, we dɛn bin fɔ de ɔlwez luk, ɛn dɛn challenges ya de lid to the unsuccess of some of the things. These are the challenges wherein yu go si timing, we una nɔ gɛt infɔmeshɔn fɔ agyu bɔt at tɛm, una go se, lɛ wi rɔsh bikɔs wi dɔn taya. Lɛ wi nɔ kam de na ya, bikɔs if yu luk at di tɛm we una gɛt fɔ dibet based on di we we di sistɛm bin dɔn de, di tradishɔn ɛn di we di langwej ɔ di patɛn of sɔm ɔf dɛn tin ya, una gɛt fɔ luk fɔ lɛ una go adjɔst fɔ mit ɔp pipul dɛn bihevyɔ. Bikɔs na pipul dɛn bihevyɔ most times de afɛkt some of these bills. Di behavioural pattern, yu fɔ stɔdi dɛm. But it is coming to a broad-based issue wherein wi ɛkspɛkt pipul dɛn we dɛn gɛt fɔ bi think tanks, we dɛn ebul fɔ tink fɔ wi wɛl na da kɔntri de, so dɛn go ebul kam ɔp wit tin dɛn we go ebul fɔ ɛp wi, ɛn so dat wi go ebul fɔ go bifo. Ɛn bikɔs yu luk, ivin sɔm pipul dɛn de kam, bɔt sɔm pipul dɛn, se lɛk UK naw, dis wan we dɔn kam yɛstade, so tide, Liz Truss, wan ɔf di man we bin put dis bil, we dɛn kɔl am Dominic Raab fɔ foreign affairs. Wetin i du? I bin gɛt human rights, we de protɛkt di pipul dɛn human rights ɛn ɔda tin. We i kam, i chenj am. I se i fɔ bi a bill of rights. Di uman se, "Nɔ, naw frɔm tide, na mi na di pawa, a dɔn sak yu kɔmɔt, na nyu tin." Bɔt dɛn yu nɔ go kɔmpia dɛm mɔch bikɔs pipul dɛn go kɔmpia, "O, wɛl, way una kin, UK sɛf de du dis?" But they will never give an example of such thing. Bɔt dɛn yon ishu ya na bikɔs dɛn nɔ gɛt a kɔnstityushɔn, dɛn de wok wit satin tins, dɛn de amɛnd am, dɛn gɛt we we dɛn de go abawt dɛn yon gɔvmɛnt. Bɔt di pɔynt ya a de se, dis is tins we dɛn fɔ de put, lɛ ɔda pɔsin nɔ kam si windo tumara, i kam se, "A chenj dis, dis nɔ go wok," dɛn wi nɔ de go progrɛs. Dɛn na mɔni dɛn dɔn spɛn pan wan tin, i nɔ de go. Dɛn di pipul dɛn we na di oversight are the ones who have to try to be functioning. Naw wi de si dɛn de riakt. Una go fɛn it, una kam. No biasness, bikɔs yu want fɔ lɛ tins go wok wɛl. Bɔt bikɔs ɔf satin tins dɛn we yu kin si dɛn de biɛn dɛn tins dɛn we dɛn de go se na paylɔt, i kin invɔlv smɔl pɔkɛt mɔni, i kin invɔlv ɔda dis, sɔm man dɛn de gɛt af af tin dɛn. So yu de si se i kin bigin de chenj yu patan. Ɔ sɔntɛm sɔm man go gɛt sɔntin na in maynd, conflict of interest, se, lɛ a go put am, fɔ mi yon sek, jɔs lɛk an ɛgzampul, lɛk di Sai Vullaw, sɔntɛm dɛn yon conflict of interest in terms of dɛn yon grup, dɛn se na fɔ lɛ wi go put am in kes sɔmbɔdi du dis tumara, bɔt nɔto fɔ lɛ wi go gɛt rayt fɔ lɛ di midia ɛn ɔda pipul dɛn go gɛt bɛnifit ɛn ɔda tin dɛn. So this is the point we a jɔs de tray fɔ se. Dɛn aw dɛn go ebul fɔ amɛnd am is just looking at calculating ɛnitin we una want fɔ du think tanks. I ɔlmos de rilet wit chalɛnj dɛn, ɛn di chalɛnj dɛn ɔf na dɛn yu de tray fɔ arenj. Wit di chalɛnj dɛn we yu dɔn si, di mistek ɛn di progrɛs we nɔ de. In other words, yu de du a rivyu fɔ se, if a dɔn spɛn ɔl dis ia ɛn ɔl dis tɛm, so wi dɔn kɔmɔt, aw wi go ebul stɛp am? Bɔt bikɔs ɔf stil pipul dɛn de kam wit pashɔnal aydia dɛn, na in dɛn de liv wi fa. Bɔt a onli op se wi nɔ go de fast trak, lɛ wi de go wit taymin ɛn disiplin. Nɔto fast trak, taymin ɛn disiplin. Thank you very much for giving me the platform. Let God help the leaders and give them more wisdom and understanding. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome, yes, sir. A de tɔn di mayk to yu naw. Yusɛf wan ad sɔntin? Ɔ yu tink se wi dɔn du wɛl? Dɛn di nɛks 5 minit wi go lɛf ya. Bɔt if yu wan ad, yu gɛt di ɔpɔtyuniti naw. Yɛs, kɔla. Udat wi de tɔk to? Yɛ, dis na Ahmed Triple A de kɔl frɔm UK. Thank you very much for the program. Ɛn wan fɔ apreshiet ɔl di analist dɛn, and they have done very well, and that's a very good work. Yɛs, wit di kapshɔn we yu se ɛn we yu rayt abawt palimɛnt, fɔ mi, a tink palimɛnt, if a gonna rate them over 100%, maybe 10 over 100, the 10% is for the sitting, jɔs fɔ dɛn, fɔ mek dɛn go sidɔm ɛn mek sɔm, yu no, analysis. That is it. Bikɔs, yu no, we wi de na klasrum, wi adli gi pikin 0. No matter what, di pikin gɛt fɔ asɛs am in the various ways so dat i go gɛt mak as a ticha. So, yu no, dis palimɛnt, I'm not sure if dɛn wok fɔ di pipul dɛn. Yu no, bikɔs if yu luk at it, a tink Triple A, yu analayz dis gɔvmɛnt frɔm we i kam ɛn yu analyze so many things. Thank God, ɛvri litul tin we de go tru, yu tray fɔ brek am dɔŋ to di pipul dɛn mek dɛn ɔndastand. Wi nɔ de kam ya fɔ, yu no, fɔ chuz ɔ pik ɔ et naw. Bikɔs we dis kɔntri gro, na wi ɔl de gro togɛda. Bɔt luk at a satin pipul dɛn, jɔs a few number of pipul dɛn jɔs kam fɔ kam ol di kɔntri at ransom. We dɛn stat fɔs wit di palimɛnt. Di palimɛnt, luk at di palimɛnt tide. Luk at di spika. Luk at, so aw yu ɛkspɛkt lɔ dɛn wit ɔl di tin dɛn we dɛn apruv, we di bɛnifit fɔ di pipul dɛn? Wi nɔ de si natin. Absolutely nothing. Di ruling party parliamentarians, dɛn kam ol dɛn yon gɔvmɛnt, yu no, to task. The government cannot do, the parliament cannot summon anybody from the ministry, no matter ɔl di sɛktɔ dɛn, usay di bad de du, de apin. Nɔbɔdi nɔ de briŋ intu se dis na in wi de kam tide fɔ kwɛstyɔn yu, fɔ mek yu no se this is not right. Di prɛsidɛnt, luk at di kɔrɔpshɔn, luk at di alegashiɔn dɛn. How many times palimɛnt dɔn kɔl ɔl dis stekolda dɛn de fɔ mek dɛn kam ansa? So, ɛn luk at ɔl di prɔjɛkt dɛn we dɛn apruv. Wetin wi de si tide? Inflation every day. Look at how things are. So this parliament is not a parliament. Dis wan, dɛn fel wi woefully. Because in the first place, bikɔs dɛn kam fɔ a purpose. Dɛn tray fɔ hijack di palimɛnt, put a speaker of the house, rimuv 10 parliamentarians. So dɛn tray fɔ jɔs mek sɔntin we go wok fɔ dɛn. So, yu no, so yu fɛn ɔt dat ɔl di bil dɛn we dɛn pas, a nɔ si ɛnitin we gud to dɛn bil dɛn de. Di wan dɛn we dɛn fɔ ol to task, dɛn nɔ de ol dɛn to task. Dɛn nɔ de du natin. Wi no usay wi de na dɛn pat ɔf dɛn kɔntri de. Boris Johnson lɔs pawa. In yon parliamentarians, in yon pati pipul dɛn, na dɛn vot, dɛn se nɔ, dɛn nɔ jɔs aksɛpt wetin i du. So dɛn gɛt fɔ, i nɔ de apin na Salon. Tide, ɛniwan we kam, na mi yon pati. So therefore, if na sɔntin we i se, i gud ɔ bad, dɛn jɔs se yɛs. Ɛn in fakt, na di bad sɛf dɛn de sɔpɔt bikɔs dɛn want fɔ mek dɛn jɔs ol di pipul dɛn, di pipul dɛn nɔ ɔndastand ɛnitin. So a tink wi nid fɔ chenj da scenario de naw. Wi rili gɛt fɔ bi vigilant, bɔt dis palimɛnt, a nɔ si ɛnitin absolutely wetin dɛn du wit ɔl di bil dɛn we dɛn pas tru. Wi nɔ si di lɔ dɛnsɛf we dɛn pas tru. Wi nɔ si di lɔ aw dɛn de wok tide. Bikɔs luk at aw dɛn de kil pipul dɛn. Where are the parliamentarians today? Sɔmbɔdi de kil pɔsin broad daylight. Where are the parliamentarians dɛn tide? Bikɔs i de na pawa, i de shut pɔsin, kil am, dɛn kɔl am, dɛn ol am to task? Nɔ, dɛn kayn ɔf tin de kɔntinyu fɔ apin egen. Wich kayn lɔ dis we wi de bil ɔp na da kɔntri de? Wich kayn lɔ dis? Regardless of who yu bi, if yu kɔmit a kraym, at least mek pipul dɛn ol yu to task fɔ mek ɔda pipul dɛn lan lɛsin frɔm dat, regardless of usay yu kɔmɔt. Bɔt tide, mek wi luk at wetin de apin, Triple A. Luk at wi kɔntri tide. So wia di parliamentarians? Wetin na dɛn yon rol? Wetin na dɛn dyuti? Wetin dɛn du? Nothing absolutely for me. It is for me, like I said earlier on, if a gɛt fɔ ret dɛn, it is 10 over 100. 10 because of the sitting, fɔ mek dɛn converge and discuss. But that is it, bikɔs dɛn tek dɛn tɛm fɔ go ɛnta palimɛnt fɔ sidɔm. That's why dɛn dizav dat 10. But hopefully dɛn fel. Dɛn fel. They got nothing to show about. And I'm sure ɔda pipul dɛn go gri wit mi. Thank you very much. Thank you once again. Oke, tɛnk yu. Yɛs, Lawrence, 3 minit, sa. Yu sabi mi nem naw. A wouldn't know about. Anyway, in Salone, na dat palimɛnt se dɛn sɔksid. Gɔvmɛnt, palimɛnt inklusiv. So nɔto we dɛn de ala se na Maada Bio, nɔto Maada Bio nɔmɔ fel. A dɔn tɛl dɛn severally. All of them failed. If dɛn nɔ fel, wi nɔ gɛt auditors ripɔt te tide. Dɛn de kam tɛl mi se, yu mɛmba wan tin yu bin de tɔk am, na yu mek a no dat bikɔs sɔntin dɛn de we a de lan frɔm di program. Dɛn de kam tɛl mi se wetin di ɔditɔ, di pipul dɛn na di ministri dɛn nɔ sɛn dɛn pepa. What are you talking about? Auditors go to the place to audit. So dɛn fel. So wi nɔ gɛt accountability fɔs. Wi nɔ gɛt transparency. Dɛn fel. Wi nɔ gɛt people's representative in parliament. That's 10 parliamentarians were removed, and then they installed another 10 parliamentarians illegally, and these people were not the people's representative. Dɛn fel. Wetin igen? Dɛn fel. Maada Bio tek 300,000. Wi de yɛri di ripɔt all over the place. Maada Bio cannot be held accountable. Dɛn fel. Bikɔs nɔto di pipul dɛn de ol Maada Bio accountable, a kin ɔndastand, na palimɛnt. Dɛn fel. Dɛn fel ɔn di TUSIM lɔ sɛf. Dɛn bin de tɔk ɔn dɛn bɔku tɔk. Ɔl di pɔlitikal pati dɛn fel. Where is KKY? Where is Tambalamina? Where is the paramount chiefs? Na mɔni nɔmɔ dɛn de kɔlɛkt. They're not doing the service delivery to our people. Dɛn fel. Look at now. Dɛn already de violate the constitution of our republic. NACRA nɔ de na part of the law. As parliamentarians, what are they doing? Bikɔs na in go mek naw wi rizist, se nɔ, wi nɔ de gri fɔ una anawns da rizɔlt de, bikɔs if una de violate the constitution, which NACRA should not be involved in, na yu program mek a yɛri am bak o, ɛn na rialiti se di man de tɛl yu se yu gɛt fɔ go NACRA fɔs. We're gonna resist. It's a violation to our constitution. Dɛn fel. So da man de se i de gi dɛn 10. Na 0 mi de gi dɛn. Dɛn nɔ pas natin o. Dɛn dɔn fel wi, bra. And it's not only Maada Bio, they failed. Because we get so many appointments that is made. Ben Kaifala, we da Chinese rɛs, dɛn fel. We di polis, we di August 8, we di Makeni kilin, there's a lot of things we dɛn fel. We di inflation, dɛn nɔ mek lɔ we go bɛnifit wisɛf. Wi luk at di lɔ we dɛn de mek, bikɔs di lɔ we dɛn de tɔk na rɔbish. A nɔ ivin ɔndastand di lɔ we dɛn de tɔk bɔt sɛf. The law was electoral law. Lɛ a mek am kwik kwik bikɔs ɔda pipul dɛn gɛt. What about da lɔ we fɔ se if di inflation go 20%, gɔvmɛnt fɔ inkris wi salari 20%? Dɛn nɔ mek da lɔ de we fɔ bɛnifit di pipul dɛn. Dɛn nɔ mek lɔ we fɔ bɛnifit sitizin we se gɔvmɛnt fɔ kriet jɔb fɔ pipul dɛn we. These are things we are talking about. Na dɛn tin wi de tɔk bɔt, Triple A. So aw dɛn go tɛl mi se dɛn pas? Na di sitizin dɛn we a yɛri bɔt, dɛn de kɔlɛkt fri mɔni. Dɛn jɔs de kɔlɛkt mɔni nɔmɔ fɔ dɛnsɛf ɛn dɛn famili. Dɛn jɔs de kɔmplen se dɛn want mɔ mɔni, mɔ, mɔ, mɔ. Wi de gi dɛn mɔ, mɔ, mɔ. They're not giving anything to us. They have failed us. We don't understand their policies. They don't explain it to us. Na in mek dɛn nɔ want di TUSIM, bikɔs if mi ɛn yu bin de na palimɛnt, Triple A, lɛk yu de SLPP, mi de APC, wi gɛt a general good for we all. Wi gɛt maynd fɔ pul di prɛsidɛnt. Dɛn nɔ gɛt maynd. Wetin du? So dat min dɛn dɔn fel. Thank you, Triple A. Gi ɔda pipul dɛn chans, Triple A. All right. Thank you very much, Lawrence. You're welcome. Oke, a bin prɔmis yu a go kam wit Daniel. A quick update on Tier 4. The chairman himself, Daniel Oldfield, yu gɛt di platfɔm, sa. Ɛlo, ɛlo, ɛlo. Yu de layv ɛn dayrɛkt, sa. Oke, wɛl, Tier 4 in gladness de pan mi. Do di ɔda say a nɔ gladi. Tier 4 in gladness de pan mi. Gladness de pan mi, di ɔda say sɛf, mi nɔ sabi am. Bɔt a wan lɛ wi Salon pipul dɛn no se wi yon yon Salon bɔbɔ, we na in naw na in ol di flag fɔ Amɛrika, we na 24-year-old Francis Tier 4. Tier 4 dɔn go, ɛn i bin go di quarterfinals di ɔda de we i bit Rafael Nadal, we na bin wɔl nɔmba 23, nɔmba 3. Tide naw, i dɔn bit di Russian, we na Andrei, wetin na in yon nem sɛf? Tsonga bɛtɛ bɛtɛ on di Rublev. I bit am tri stret sɛt. I nɔ swɛt sɛf. I tangba am gud. Tri sɛt. 7-6, 7-6, 6-4. I bit am klin, we dɛn se klin. Systematically. Ɛn wi bɔbɔ, the 24-year-old American of Sierra Leone descent, has become the first American man, the first American fɔ go na di semi-finals of either the US Open or a major since 2006. And in 2006, di fɔs pɔsin we bin go na Andy Roddick, insɛf na bin world number one at one time. And then in 2017, John Querrey insɛf bin go 2017, and in 2018, John Isner. Na dɛn tri pipul dɛn de. So dis bɔbɔ we na frɔm Salon descent, we in pipul dɛn rɔnawe pan wa na Salon. In papa we na Constance Tiafoe Senior. Dɛn rɔnawe pan di wa, in in wɛf, Mrs Kamara, Miss Kamara. Dɛn rɔnawe pan di wa, dɔn dɛn go England, dɔn dɛn kam mit ɔp. Dɛn mit na Amɛrika, dɛn mit. Na in dɛn bɔn dɛn twins ya we na Francis ɛn Franklin. Na Francis naw, na in dɔn ol Amɛrika. Na in ol di flag na Amɛrika naw. So rayt naw, whatever dɛn de se, ɛnitin we dɛn de tɔk, tide sɛf we dɛn de intavyu am na di American chanɛl, dɛn de mɛnshɔn Salon, se na in pipul dɛn frɔm Sierra Leone. So at least nɔto ɔltin bad bɔt Salon o. Rayt naw, i nɔ de ple fɔ Salon. Bɔt Francis Tiafoe de ple di semi-final. Dat go bi on tide, on Frayde. Na in de ple di semi-final agens di wina dɛn we de ple tide, we de kam ple rayt naw. Wan Spanish bɔbɔ. So wan lɛ pipul dɛn no se not all is bad in Salon. Oke, a wan ol yu de, Daniel. A si sɔm pipul de rant na Facebook se Salon, una gud tin nɔmɔ wi lɛk. Ɛn di pipul dɛn we de go ɛn klem fɔ, dɛn nɔ ivin de kɔl dɛnsɛf lɛk se dɛn de klem Sierra Leonean descent. Una nɔmɔ de go ɛn jomp jomp, de tɔk se Francis in pipul dɛn kɔmɔt Salon, so na in mek wi wan klem para naw fɔ se wi, wetin yu se, sa, bɔt dat? A kin se ya with all respect to di pipul dɛn we de tɔk so, they are pretty, pretty ignorant. Dɛn ignorant, no disrespect, bikɔs dɛn nɔ no wetin de apin. Da bɔy we dɛn de tɔk so, da bɔy dɔn go Salon ɔlmos te. I gɛt biznɛs na Salon, jɔs lɛk we yu gɛt biznɛs so. I dɔn go Salon, i dɔn kɛr tɛnis tuls dɛn na Salon. So sɔm pipul dɛn de, a si dɛn kam ovasi. Sɔm man de na Salon, dɛn nɔ no wetin de apin na Salon sɛf. Lɛ dɛn blɛs Jah Network Radio. Da bɔbɔ de yɔng as i is, ivin na Amɛrika, dɛn de kɔl am di people's man. I ɔmbul, i rɛspɛktful. I se bikɔs ɔl da rɛspɛkt, ivin tide, dɛn de tɔk am bɔt aw pipul dɛn de go rawnd am, i de go rawnd pipul dɛn, bikɔs i vɛri ɔmbul. Da bɔbɔ gɛt biznɛs na Salon. I de tray fɔ ɛp Salon, at least Salon tɛnis pleya dɛn, ivin spɔtsmɛn dɛn. So di pɔsin we de tɔk so, Tiafoe no usay in pipul dɛn kɔmɔt, ɛn i rɛspɛkt dat, i apreshiet dat. So di wan we de tɔk so, it's unfortunate. These are the hoodlums. Dɛn nɔ ivin no wetin dɛn de tɔk. Bɔt yu nɔ go ɛkspɛkt pipul dɛn fɔ no. So lɛ wi put am to rɛst se, that's why even when I did my report, I did mention that Francis Tiafoe, in ɛn in brɔda Franklin, dɛn dɔn go Salon about once or twice. Dɛn gɛt intrɛst na Salon. Di bɔbɔ de, i de mɛmba Salon ɔl di tɛm. But of course, sɔm pipul dɛn de, yu nɔ no nɔmɔ naw. So if dat de ansa yu kwɛstyɔn, lɛ wi jɔs se, a jɔs de kɔntinyu fɔ se, Tiafoe de ple Frayde. Ɛn di wina dɛn, di wan dɛn we win tide, we de kam ple, na dɛn de ple. Wi go el am bikɔs di bɔbɔ, ɛni nyuz we dɛn put, BBC o, CNN o, ɛni say we dɛn put, we dɛn de intavyu am, dɛn de mɛnshɔn pipul dɛn we kɔmɔt Salon bikɔs na vɛri ɔmbul ɛn rɛspɛktful pipul dɛn, Triple A. Ɔrayt. Yu wan yɛri mɔ, yu wan go fa? Yu wan go ɔda say? Nɔ. Nɔ go ɔda say, wi de go ɔda say. I klia naw, sa. Bɔt nɔmɔ, a wan lɛ wi wish Mohamed Kallon in tim. Yu no se Mohamed Kallon dɔn go Amɛrika, dɔn go Salon. Na in dɔn tek kia ɔf FC Kallon. I dɔn kɔmɔt Amɛrika. Na in na di koch ɔf in tim. Rayt naw, dɛn dɔn go, dɛn de ple na di African kɔmpitishɔn. Bɔt a go mɛnshɔn ɔl dan de on Frayde, bikɔs ɔn Satide, dɛn de ple Frayde. Ɛn dɛn ivin Bo Rangers dɛnsɛf de ple ova di wikɛnd, dɛn de ple na Liberia bikɔs na de dɛn de ost di opponent na di African competition. So lɛ wi pre lɛ dɛn tu tim dɛn de, na Salon flag dɛn de flay. Lɛ wi pre lɛ dɛn go mek am. As a se, Satide, a nɔ go gɛt prɔblɛm fɔ ripɔt wetin apin na di tu gem dɛn. Mohamed Kallon Youth, FC Kallon, and also Bo Rangers na di kɔmpitishɔn dɛn we dɛn de ple ova di wikɛnd. Na so wi go lɛf am. Lɛ wi wish Mr. Tiafoh the best of luck. It's still late. I nɔ de wɛr Salon flag, bɔt i gɛt Salon nem dɛn de anawns am ɔl di tɛm. Una we de tɔk so, una go chɛk gud, ya. Lɛ Gɔd blɛs yu ɔl, Triple A. Lɛ wi tink ɔf di tin we go lɛ Salon bɛtɛ. Di tin we nɔ go lɛ Salon nɔ bɛtɛ, lɛ wi lɛf am. Thank you very much, Daniel. God bless you, sir. Yeah. Yɛ, si pipul dɛn we de kɔmɛnt bɔt dat. O, Salon na gud tin nɔmɔ, na in wi lɛk. Naw wi de go ɛn jomp jomp se Tiafoh, ɛn a tink di ɔda tin we apin na di UK, yu no. O, yɛ, naw dɛn se na Ryan Giggs so na in dɛn de wet fɔ. Sɔm man vɛks. Way yu de vɛks? A taya. Wi go lɛf ya. A, wi mɔs lɛf ya. Bɔt wi go kam bak tumara. Yɛ, wi de lɛf ya fɔ kam bak. Salon Palimɛnt. Wi el una, wi de wit una. Wit una bɛtɛ wan. Till we meet again tomorrow, Triple A de se, tata.